Sa bula vinaka na duru lotu ena yakavi nikua. Kila ni da vakavinavinaka vua na Turaga ni rawa ni da mai sota tale na yakavi saka nikua ena vuku ni karua ni siga. Our second day of 10 days of prayer, eh? We started it yesterday, and today is our second night. We'll be doing it until Friday, and then next week again from Monday to Friday. Vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni yaco mai na yakavi saka nikua. Da mai duavata ena vuku ni noda mai vakatakataki tiko ena vosa ni Kalou, sega wale ga oya, na noda mai segata tiko na veivuke ni Turaga ena vuku ni tuvatuva ni veiqaravi ena dua na yabaki vou. Sa na gadrevi kina na nona veilumuti, na nona veivakaukauwataki na Yalo Tabu, e. Sa gadrevi vakalevu kina na noda vakasaqara tiko na kaukauwa levu oqo me rawa kina ni qaravi vinaka na itavi sa tu oqo e matada, e. Kaya tiko na Sekaraia wase 4 tikina e 6. Sega na kaukauwa se na qaqa ena yaloqu ga. Ena dredre ni da na qarava na itavi oqo ena noda kaukauwa, noda kila ka, e. E sa na rawa ga ni da na masuta tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Koya na veibiligi tiko na cagi vakaceva ruarua ya, e. Yameyame buka waqa ya me teregi keda tale, vakamai keda tale, me da rawa ni toso yani ena dua tale na yabaki ni veiqaravi. Sa kidavaki kemuni tiko. I welcome each and every one of you, all the families who are here today. Tau, Soni, vinaka vakalevu sara na, thank you for coming early and opening up this afternoon. And we will ask God to continue to bless you, Tau, for the being faithful in His work and also coming early, eh? Vaka kina vei iratou na veitinani, na nodratou gole mai, mai dolava tiko na noda vale saka oqo ni veiqaravi. Sa ratou kidavaki tiko na veitamani mai Nala. Vei iratou na veitukani mai na Gold Coast, veitinani. Tou sa kidavaki tiko, e, na yakavi nikua. Ka levu tiko na vakavinavinaka, dou lako sara mai vakayawa. Dou yaco mai na kena gauna, sa ka levu na vakavinavinaka, e. Taitai, ni sa kidavaki tiko na yakavi nikua. Vinakata tiko na Turaga na nomuni yalodina tiko na gole tiko mai me da mai tiko vakasoqoni vata, noda vakaqara kaukauwa, ena noda vakasaqara na kaukauwa mai lomalagi, veibiligi tale, veitosoi tiko dua tale na yabaki vou ni veiqaravi. Adi Talei, ka levu tiko na vakavinavinaka na yakavi nikua, kidavaki tiko na loma ni Turaga. Turaga Daniau, Father Kinman, sa kidavaki tiko na matavuvale. Gone yalewa dabe tiko mai muri, sa kidavaki tale tiko ga, e. Lewa, sa guilecava tiko na yacamuni? Sa guilecava tiko na yacamu? O Nau. Na Nau, kidavaki kemuni tale tiko ga. Freddie and the family, sister and the kids and brother Freddie, we welcome you this afternoon. Our second day of 10 days of prayer. Thank you for coming. Continue, ask the Lord to bless you and your family. Sega ni guilecava mo kidavaka na dau ni nodatou dau ni veiqaravi ena yakavi nikua. Duru ni lotu, tama ni gone mai Gurna. Vale sa ni kidavaki tiko, e. Ka. Lotu. Yakavi nikua, loma ni Turaga. Vinaka vakalevu na kena rogoci tiko na kaci malumalumu ena nomuni na ravutaka tiko na vosa ni Kalou, kila ni vosa ni Kalou e sega ni dau tale lala. Ni sa masulaki ni Kalou na veivuke tiko ena yakavi nikua. Ena kena vakatetei tiko na nona vosa. Dua tale na yakavi ni masumasu. Sa masulaka tiko na Kalou na Yalo Tabu, vakalougatataki kemuni tiko na nomuni matavuvale. Ni mai tiko na duru ni lotu, kidavaki kemuni tiko, kidavaki lomalagi tale tiko ena yakavi nikua, Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Ira na agilosi tawakuqu, era tiko na kena gauna. Sa ra kidavaki tiko ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka ni da qarava e dua na Kalou e dau kauwai tu. Tukuna tiko e le rua se le tolu cavuta na yacaqu, au na tiko na kedra waliu, e. Keitou sa lelevu na Kalou qo sa tiko vakaidina ena yakavi saka nikua. Also to our listeners online, those who are listening online, you also welcome this afternoon. We extend a warm welcome to you and continue to ask God to bless you through whatever means. And the word of God that will be coming to you, me vakalougatataki kemuni tiko na Kalou ena yakavi nikua. Ni mai tiko na duru lotu, dou sa tiko na vosa ni veikidavaki lekaleka e cavukavuka. Tausa ga na nomuni savasava ena kena levu. Noda sere, meda tucake, kerea meda lagata vata na noda sere ena yakavi nikua, matai ni sere, Jisu sa wekada dina, e? Kerea meda lagasere sara vakadomoilevu. Vinaka vakalevu. Kerea meda tekiduru me dua saka na noda masu. Lomalagi na itikotiko tabu, Jiova ni lewe vuqa na Kalou e loloma. Keimami tiko sobu saka na nomuni tamata ena vanua madina vakarokoroko ena yakavi saka nikua. Keimami mai vakavinavinakataka saka tiko vakalevu na bula soli wale keimami marautaka tiko. Rawati kina na veiqaravi ena dua na siga sa mai cava. Keimami yaco tale mai na nomuni Saioni me keimami mai vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka saka vakalevu na bula vinaka. Ke sega na bula keimami sega ni yaco rawa mai nikua. Vinaka vakalevu Turaga na galala ni digidigi. Vinaka vakalevu Turaga na veitaqomaki o kemuni o Jiova Nisai. Ni valu saka tiko ena vuku i keimami. Levu na veigasau vidi e tu. Vakarautaka tu na meca Turaga, na tevoro, na vu ni ca me vakacacani keimami. Ia ni keimami kune tale ena yakavi nikua ena nomuni Saioni, keimami sa vakavinavinaka tiko ga vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na kemuni tale ga na Kalou levu o Jiova Jaire ni veivakarautaki saka tu. Neimami bula vakatamata yadua vakamatavuvale, vuku ni keimami, na neimami veika kece Turaga e tu vei keimami, sega ni dua na ka keimami rawata na neimami kaukauwa ga. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Ni nomuni o vuravura kei na ka kece e sinai kina, ka ni dau nanumi keimami tu. E dua na tiki ni duka wale ga e matamuni. Sa dina na nona vosa nomuni tamata o Tevita, se cava na tamata o ni dau nanumi koya kina. Keimami vakavinavinaka na nomuni Kalou dau kauwai na Kalou. E keimami tiko tale kina ena yakavi nikua. Keimami sega ni guilecavi ira na sega ni rawa mai. So beka era sotava tu na dredre, tagi, na rarawa, na vutugu. So na tauvimate, ra vesuki saka tu. Keimami sa gadreva na ligamuni sa dau dina, veikeveti, veimaroroi. Laveti ira, keveti ira mai vua na ivalavala ca, na bula dredre era tu kina na Kalou. Mo ni na veisereki saka ena yakavi nikua. Nomuni vosa keimami na vakarau rogoca. me vua na nomuni tamata. Sa masulaka, laveti, cabori na bula vei kemuni. Me na gale nomuni tamata mo ni vosa, me dabe mo ni duri, ni vunitaki koya na nomuni kauveilatai mo ni laurai, mo ni rokovi sega mo ni dokai. Jisu na iVakabula. Amen. Ni bula vinaka na luve ni Kalou, da vakavinavinaka ni rawa ni da mai sota tale nikua. Karua ni noda bogi ni masumasu vei keda na tiko na bogi nanoa. Ulutaga cava e wasea tiko na talatala, tamata ni Kalou? Abide. Io. Dua na itukutuku veibolei, se vakacava? A very powerful message last night. Kevaka eda sega ni sema, kaya tiko na iVolatabu, eda na sega ni rawata e dua na ka. Dua na ka levu, e? Meda sega ni rawata e dua na ka. Vakasamataka na malanivosa yani i Jisu, na kena simplest illustration au dau vakayagataka. You are zero. Without Jesus, without the Holy Spirit, we are zero. You know, zero has no value. Vei keda na gonevuli. Wasea tiko na tamata ni Kalou na bogi, we can come to church. Ke sega ni da sema tiko vei Jisu kei na Yalo Tabu, e bula tu ga na yacadatou na church roll. Our names may be in the roll, church roll, but in actual fact, we are nil. That's sad, isn't it? Tonight, nikua, bogi nikua, ulutaga na masu. We assume we know how to pray. Na rarama ni masumasu oqo, na bogi nikua, sa na rawa ni yaco me na vakavulici keda tale, to teach us again. How to pray. Dua tale mada na noda masu, e? Let us pray. Turaga, keimami sa vakarau rogoca na itukutuku oqo. Keimami sa masuta ka kerea keitou me rawa ni mana, e yaga, vakaibalebale, keimami na vakacegu ni keimami na lesu i ke na bogi edaidai. Sota Turaga ni neimami malumalumu, ni dolava na lomai keitou kei na vakanananu oqo, Jisu na iVakabula. Amen. Yeah, prayer. I remember one time Uncle Kim was sharing. Sa cauravou lailai beka e tau. Lomaloma ni bogi. Dau kidacala o Tau Kim, sa rogoca tiko ni dua e masu tiko. Ia na mai maqo raici nona na. Marama nona na, tiko duru tiko e sena nona davodavo, e masu lai koya tiko. Wow. Couple of times I tried with my son. Ia niu raica ga ni sega ni dua na veisau e yaco, I stop. We shouldn't stop, eh, Uncle Kim, eh? I think your mom never stopped praying for you. That's why you are here in God's church today, and that's why you power of prayer. Kila, au, two incidences that happened in my life. Na masu vucesa beka, if you like. Sega ni rogorogo vinaka. Dua i ke sa bau masu vucesa? Io. Io. O Laiasi sa ka lailai sara. You were still a small. Keitou tu mai na koro. Sega na talevoni, gauna ya sega na cell phone. Sega na motoka. Right in the bush. Qai mosi na bati o Laiasi, he had a toothache, and he was rolling and tossing from side to side. Oh, I asked the mom, "What's wrong?" "Oh, e mosi na batina." Oh, kemudou. Dou sa bau mosi oti na batimu? Oti au masu. Dabe. Matai noqu masu sa dabe. Welcome. Good evening, my brother. Thank you very much for being here. Should be standing up here. But praise the Lord. Thank you. Mana, welcome back. Vinaka vakalevu. My son was tossing from side to side. The hospital sa bogi, night time, no transport, no private doctor around. What to do in the middle of the bush? You can only pray. So we sat, did the right thing, me and my wife. Hey, daru masu. Masu, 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 masulaki, au lai yasi, davo tale. Sega ni oti au lai yasi, tagi ga, tagi ga. My father from their house could see the light. He knew something was wrong. He came and he said, "What's wrong?" E mosi na batina. Whoa! Vei keve noqu ta sa sega ga. Davo tale. And this time au sa sega ni qai dabe, Taukim, au sa vucesa. Au davo tu ga, Turaga, God, you know, what can I do? There is no car, there is no doctor. Please, can you just heal him tonight? Tomorrow morning, I promise, I take him to the... Koya na masu ni vucesa oya, o kidacala ga sa kedru sara ga au lai yasi. Ni sa yaco oya, when that happened, I said, "Oh," and I felt so bad. Lord, please. I'm not encouraging you tonight to pray a lazy prayer. No. But God hears. I believe God listens and hears every prayer. Another incident, this time Uleasi was about what, 6 or 4? We were going down to Wainunu Easter camp. I was the youth director. The mother went in the special bus with the rest of the youth the day before. We slept early in the morning. About 4 o'clock we left home, because 4 o'clock, by 9 o'clock we'll be in Wainunu, time for Sabbath school. Those of you who have been to Savusavu, the big hill right on the top as you go down to Waisali village, qai lutu neirau lori, we fell. Battle of the Giants tournament was happening in Labasa. So the cars were coming up and some logging trucks were coming up. And I was trying to shield my face. You know, when big trucks come, they don't want to dip their light, eh? Because they think that they are the king of the road driving trucks. Oh, and it was shining right on my face. And I was trying to shield it. And I don't drive that road every day, you know, I don't know where the corners are. Sa pasi, when the truck passed, all I could see was blank, dark space. Oh! The truck went, and I could, oh man, we are in the air. The shortest prayer I prayed, "Isa Turaga, please." That's the only prayer I said. Tau na lori, poo. I was fully conscious. I could feel the truck tumbling, and I was counting. One, two, three. And then I was thrown out, and I could still hear the truck. Oh, you know how I felt then. Very bad experience. And then I thought of Ulaiasi, isa, na gone qo sa lako sobu kei na lori. Oh, I was crying in the dark. 4:30 in the morning, middle of nowhere. I was crying. At the same time, my mind was praying to God, "Why? Why? Why, Lord?" After a few minutes, I could hear Ulaiasi crying, not down where the truck was, but somewhere. Oh, that gave me enough energy to crawl up the dark bush until I came to see where he was. Early morning, somebody found us. We went to Savusavu Hospital and then by ambulance to back to Labasa Hospital. From then on, I always remind Ulaiasi, nanuma vinaka tiko. Agilosi maroroi iko, boy. And when you go to heaven, tell Jesus, "Where is my angel?" At least shake his hand. God answers prayer. Even in the shortest time that you might think that you have no time to pray. Ke sa sega ni cavuta rawa mada ga na gusumu na masu, nomu vakanananu gona sa masu, na Kalou e rogoca na masu ya. Noda rarama ni masumasu, our reading tonight, in Luke 11, chapter 1, chapter 11, verse 1. One day Jesus was praying in a certain place. When he finished praying, one of his disciples said to him, "Lord," what? "Teach us how to pray." Oh, a disciple asking Jesus to teach him how to pray? Shouldn't disciples know how to pray by now? Prayer is essential. Not only that, prayer is very, very vital. Or it's very, very important. Prayer is the what? Breath of the soul. Whoa. Ke da vinakata me bula na lomada, na yaloda, masu. Na levu ga na masu na kena bulabula. Ke o sega ni masu, sa na vakacava? Sa na, io, malumalumu sobu ga na ivakarau ni noda lotu, noda vakabauta, na yaloda. Ke lailai noda masu, ena lailai tale tiko ga na noda vakila na vinaka ni Kalou kei na bulabula ni noda bula vakayalo. Na masu na icegu ni bula vakayalo. Put it that way. Dua ke sa bau tovolea me kua ni cegu for 5 minutes? Oh, tovolea mada. Suka na bogi nikua, eratou sa moce na matavuvale. What is the toughest glue you find at the hardware? Mix taka ga, tovolea mo. I tell you, you'll wake your neighborhood. You will struggle. You'll be very desperate to grasp as much air as you can. Baleta kevaka sa sega na cagi, no oxygen, sa na mate ga. Sega na masu. Lewe ni lotu, sega na masu, eda sa na mate ga. Ka sobu noda wilivola. Every morning, take time to begin your work with prayer. Praise the Lord. I believe we do that. Do not think this is wasted time. It is time that will live through eternal ages. Koya na masu eda vakawalena beka na veimataka, koya na masu lalai eda cakava ya. Ena tiko na gauna na Kalou ena qai sauma na veimasu kece oya. At the right time. Ena gauna gadrevi dina kina na so na masu ya, sega beka ni saumi nikua. You might be wondering, why is God not answering my prayer? He is. He will. Or maybe he has. By this means, success and spiritual victory will be brought in. That's testimonies for the church. The disciples often witnessed Jesus praying. They noticed that he had a prayer life different from theirs. Na were mai Kecisemani, e? That story is very familiar. The very last week of Jesus' life, I think that was after the Lord's Supper. You know the story, they went up to the mountain to pray. They started off fine, but then what happened? Yeah. Jesus came once and saw them sleeping. Hands up if you sleep in your prayer. The disciples did it. He woke them up. "Hey, please, pray. I need your prayers." Sa vo ga me tukuna o Jisu, "They are on their way. They are coming." But he didn't. If only the disciples knew the situation ahead of them, oh, they would be praying, fasting. They'll be, "Hey, kua ni moce, masu, masu, sa lako tu mai na sotia. Pray." Question, do you know the situation ahead of you? Do you know what's gonna happen tonight, 12 midnight? Tomorrow morning? Tautauvata sara. That's why Jesus is encouraging us. Masu. Meda kua ni qai dau masu ga ni yaco na leqa. O Jisu e sega ni Alou ni leqa. Okay? Ni o marau tu mada ga, masu vakavinavinaka. Amen? Io. Tiko mai Viti sa yaco mai na result ni Form 7. Ia, Form 7. Marautaka rau na gone yalewa ya. Lade, lade sa, yeah, yeah. Ia, wa, wa. Before you sat the exam, you prayed, yeah? Yes. Now you got the result, what should you do? Pray. Pray. Kua ni da qai dau masu ga ni short, ni lala noda taga. Vaka masu vei Jisu ni taga nomu taga. Lord, thank you. I've got enough money. I don't know who to give it to. Send me to someone who needs the money that I have in my account. The disciples, at the very crucial time where they needed to pray, and what did they do? Isa, I pray, au sa dau masu me kua ni nomu experience kei noqu experience oya, please. Please. Meda tovolea, meda masuta me tei vei keda na lomada the Holy Spirit, the Lord God, to help us to pray and to keep praying, to pray at all times. The disciples were good spiritual people. Rogoca, they had dedicated hearts and wanted to serve God like you and me. They went to church like you and me. They kept the Sabbath like you and me. They returned their tithe faithfully like you and me. They ate clean food like you and me. Everybody in Israel, especially the disciples, knew how to pray. But why did Jesus tell them in Luke 9? Remember that story? They couldn't heal that boy that was possessed by an evil spirit, and they were fighting over. O Jisu kei ratou na le tolu na tisaipeli, ratou tiko mai na ulunivanua, ratou sa siro sobu mai, e yaco tiko na veileti ra. A taro Jisu, cava e leqa? Lord, we have been trying to pray over this boy to cast away the evil spirit, but we couldn't. O, tabatamata lailai nomudou vakabauta. Dou kauti koya mai ke. They brought him to Jesus. Jesus prayed over him. He was healed, the Holy Spirit, the evil spirit disappeared. On their way home, they asked Jesus, "Turaga, Lord, why couldn't we heal him?" What was the answer from the Lord? O ira vaqo, this kind of situation or sickness can only be cast out by prayer and fasting. Whoa! To me, that means o ratou na tisaipeli, they were disciples, but they didn't pray enough. They may not be fasting enough. If we want power, church, we need to pray as never before. We need to pray and fast. Tavale Simeni last year came back from Nagigi and he was sharing us a story. Somebody was possessed. And they were running here and there. And then someone came to call him. He went over there. He prayed. He told me from his house to where the devil, evil possessed person was. Prayer, prayer, prayer. He went inside there, he prayed again, he read the chapter in the Bible and he prayed again. Praise the Lord. Yali na yalo velavela. Na bogi, na itukutuku, message last night, ni lala na bula, ni sega na Yalo Tabu, ni da sega ni dau masu. Oh. Yes, we are church members, okay. We come to church on Sabbath, okay. Like the disciples here. They gave their tithe. All good. Tick, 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 tick. Ia gauna lai test-taki na nodratou vakabauta qai lala. Sega ni rawa na tevoro. Na tevoro ena sega ni biuti iko vata kei au kevaka eda sega ni dau masu ka lolo. So na tevoro lalai e tiko? Some of you are keeping some, not the big devils, some little, oh, sorry, in Nadi we have some big ones in Nadi den. Yeah. Io. Tevoro e sega ni rerevaka o koya na sulu vinaka, neketai, se vakaitavi, se dauvunau, se cava. Tevoro ena dua bulataka ga e dua na lewe ni lotu e sinai na nona bula, e draki na nona bula na masu kei na lolo. Veivakananumi tiko na bogi ratou na talatala soqosoqo lotu, once a quarter me datou sa prayer vigil mada. Praise the Lord. Io. Na levu ga noda vakasosataki keda ena kena vakasaqarai na kaukaua oqo, na levu nona malumalumu koya na kaukaua e sa na dua. Kevaka e sega, ena qaqa tiko na kaukaua me na butobuto. Ka sobu noda wiliwili. We think we know how to pray. Even children know how to pray. But when the disciples watched Jesus praying and compared their prayers with his, they realized that they didn't know how to pray. Whoa. That's the reason they said, "Lord, please teach us how to pray." Sa qai, and then the Lord taught them the simplest prayer ever. Na masu ni Turaga, se vakacava? I would like to ask you, go back home tonight, go and read this prayer again. Whoa! Simple, but very compact. It addresses everything that a human being needs. In other words, e dua na prayer, e dua na masu beka three or four pages, o Jisu qai mai summarize-taka wale ga koya na masu ya ena vica na laini oya. Tukuna tale ga noda rarama ni lesoni. Let us read Matthew 6, 7 and 8, please. Koya liga totolo, Maciu na wase 6. Matthew chapter 6, 7 and 8. Anybody has found that text? Can you read it loudly? Dan, Naka? And when you pray, do not use vain repetitions as the heathen do. They think that they will be heard for their many words. Therefore, do not be like them, for your Father knows the things you have need of before you ask him. Amen. Ia, e? O ira i vei era dau masu babalavu? O ira na kai vei era dau repeat-taka vakalevu nodra qaqa ni masu? The heathens, eh? And in verse 8, therefore do not be like them. Why? Because your Father knows the things you have need of before you even ask him. Yeah. Long prayers. I'm not judging, no, but sometimes prayer can be too long and too tedious too, and maybe you sa masumasu tu ga sa moce. E? Tau? Sa dau masumasu tu ga sa moce. Masu qo. Vinaka ya masu balavu, qai vakaimeni mataka lailai ni sa yadra. Ia, masu balavu ya, tukuna tiko na iVolatabu. Kaya o Jisu qo na nona vosa o Jisu. Ni kakua ni vakamurimuri ira na masu balavu. O Jisu na Kalou sa kila vinaka. Ni bera mada ga ni o masu sa cava? Sa kila vinaka tu, e? Na simple prayer, na masu ni Turaga oya. Because that was the answer to the disciples' question. Lord, teach us how to pray. Sa qai vakaraitaka o Jisu, okay, koya mo dou qai masu vaka oqo. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na. Io, lako sobu. E sega ni masu balavu sara. Sega ni masu balavu sara. Da sega ni oca, da sega ni levu na ka da veinaunika, because the Lord knows what we need. Prayer is the breath of the soul. Sa tukuna oti ya. It is the secret of spiritual power. You neglect the exercise of prayer or engage in prayer so modestly, now and then, it seems convenient, and you lose your hold on God. Isa. So na gauna da nanuma meda qai dau masu ga, e? When it's convenient, then you pray. E? E vanua ni cakacaka, sa gauna ni vakasikalevu vaqo, sa ra dabe tale mai eso, o sa dolava ga nomu container, o sa lomaloma rauti, o masu se kua? Shall I pray? Oh, no, no. Sa masu mada ga noqu vakasama, e, noqu vakanananu, e. Prayer. Jesus made prayer his priority. The first thing before the day started, and now in the morning, having risen a long while before daylight, he went out and departed to a solitary place. There he prayed. Marika na wase 1 tikina e 35. Na ivalavala nona masu o Jisu, o koya mataka lailai sara sa dau masu, se vakacava? Vakanananu tiko, e, mataka lailai, vakanomodi, sa sega ni yavavala o vuravura, sa sega tale ga ni disturb-taki nomu vakasama, you know, while your mind is still fresh, that's the best time to pray. And that's the time Jesus prayed. Jisu e masu tiko mai na bogi taucoko me yacova na mataka. Whoa. Question, did he have to pray? Was he a sinner like us? Sega. Ia kevaka e masu na Turaga, who was God himself, and he prayed so much, how much more do you think feeble people like you and me need to pray? Io. We need to pray. Kila? Right now, the whole world is praying over the people in LA. Yeah? Yes. The whole world is now praying. The people in LA. Dua na ka, sega ni macala sa vakamanoataki na ka qo se sega. Na vuku vakatamata na oti mai, na oti mai na lori ni fire, na maca mai na wai. Situations like this do and reminds us meda kakua ni vakababau vakalevu na veika e tu. They are good. Me vakamatautaki keda na leqa lelevu se leqa lalai, me cava? Masu. Ia me kakua ni qai dau masu ni sa yaco na leqa. Me draki noda bula na masu, na veigauna kece ga. You know what? Ni yaco mai na leqa, you will be at peace. Yeah, when people are struggling to pray because of disaster, no, you will be at peace. Why? Because, oh, I pray every day. I pray every day. I don't have to stress myself. God knows. I always tell you a story of that old lady. When there is a cyclone, hurricane in Fiji, oh, that's the time everybody will pray in the village. Yeah. Even around the grog bowl, drinking grog, and then the, "Io, wa mada, wa mada, sa masu mada. Da sa masu." Io. We know prayer is important. We know prayer is very important. Prayer is the breath of the soul. Jisu, draki nona bula, e luve ni Kalou, e Kalou vakataki koya, and yet he prayed. When the disciples said, "Teach us how to pray," Jesus didn't tell them, "Pray with these words like a mantra." In fact, he clearly told them not to repeat the same words every time they prayed. Have you seen the Lord's Prayer? Has Jesus repeated anything in that prayer? Sega, e? Na masu ya na simple prayer vei keda. Jesus himself prayed a different kind of prayer in John 17. You know that John 17 is a chapter, a prayer chapter? Na Jone wase 17. If you read that, that whole chapter is divided into three sections. The first section, Jesus prayed for himself. I think that's very important. O keda ni da masu, ni bera ni masulaka na wekamu, liu mada mo cava? Masulaki iko mada. Masulaki iko mada. Meu vinaka o yau, meu kaukauwa, meu qaqa, meu savasava, before I offer prayer on somebody else. Do you agree? Yes. We may be praying for our neighbors, but Jesus is telling us, "Hey, hey, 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 that's good, but please, please, you need to pray for yourself first." You need the strength first before you go and impart the strength to others. True? Yeah. Three sections, John 17. Jesus prayed for himself in the first category. The second part, Jesus prays for his disciples. And then the third, Jesus prays for all believers. Whoa. Sa complete sara ga ya. Masulaki koya, masulaki iratou na nona ilawalawa, na soqosoqo lotu, na lewe ni lotu, na duru lotu. Sa qai masulaki ira. Levu na gauna o keda, na noda masu, we pray selfish prayer. Did you realize that? We only pray for ourselves. We only pray for our own family. We only pray for our own needs. We only pray for, you know, how about others? How about our neighbors? How about other denominations? Keda na lotu vaKarisito. Keitou na Kavitu, tou sa veimasulaki tu ga vaKavitu. Kau ni tukutuku. Vakacava ira na veitalatala tale ni veilotulotu era tu qo? Vakacava ira na wekada na Muslims, na Hindus, o ira na Buddhist? Do we pray for them? Do you think Jesus is praying for them? Praise the Lord. Yes, he is. He surely is. Io, kedatou, tou masu tiko kina, tou masu sa rui qiqo. Maybe that's the reason why most of the time our prayer is not answered. We pray selfish prayers. Sa nuitaka from now onwards, sa tovolea me rabalevu, me rarama vakalailai na ivakarau noda dau masu. Prayer is the opening, wekana vada, you know these quotations. Prayer is the opening of the heart to God as to a friend. In prayer, we open our heart to God in honest conversation. Ya, au underline taka sara tu ga ya. Honest Conversation. Ni bera ni o masu yani, o Jisu kila na lomamu kei na lomaqu. Sa vacava? E kakua ni masu, da qai masu vei rau bibi tu. Kila so na gauna e dau kaya, kua ni dau vakajamutaka tale ga nomu masu. You know what I mean? Me via rogorogo vinaka, when in fact na lomamu is something else. Pray honest prayer. But kevaka sega, o Jisu ena waraka. Io, masu tale. Masu tale. But e dua tale na ka e talaucaka na gusuda, dua tale na ka e tu ki vei? Mada. We have been encouraged tonight to pray honest prayer. If you repeat the same words every time you pray, it will become routine and you will not even think about what you say. Prayer and study of the word should always go together. Through prayer, we talk to God. Through the word, God talks to us. Rogo rau lako ruarua, e? Na masu kei na wiliki na nona vosa na Kalou. Jesus lived a life of prayer. He prayed early in the morning. He went to a specific place for prayer, and he openly conversed with God. He is our example. He is calling us to pray just like him. Au sa nuitaka ni na vukei kedatou na lewe ni soqosoqo lotu oqo, e vica tale na rarama lalai oqo, ena ivakarau na noda sokalou ena masu. Ena ivakarau na noda qarava na Kalou, ena ivakarau ni noda dau masu. I'll read two prayers here, and then after that, we gonna close. And then after that, we gonna be divided into, praise the Lord, sa lelevu sara mai nikua. What? Sa rawa sara ga ni, we'll have good healthy groups tonight, and we'll spend some time in prayer. Okay? The first prayer written here, Father, teach us to pray like Jesus. We confess not making excuses and getting distracted and busy. Help us to choose the best time and place for meeting with you every day. Change our priorities, Lord, so that we form new habits that lead us into your presence. Amen. Next prayer. Yes, Lord, show us how to pray just as you showed your disciples. Thank you for the beautiful example of the Lord's Prayer. Show us how to model our prayers and our lives after you. Fill us with the Holy Spirit and use our prayers to transform our homes, our church, our community, and your kingdom. Amen. Me tini noda, sa da mai tini toka i kea na noda. Qo na ulutaga, tonight, three, first one is thanks, praise and confession. Number two, infilling of the Holy Spirit, and for the Lord to help us to give us a heart of prayer and fasting. Number tolu, pray for our church and our local request. Me na dua tu cake tale, me dua tale mada na noda share. Okay. Tou sa na wasewase sara ga oqo, if we can. Three groups. E, vale? Three groups, e? This first group, Auntie Sai and the group right to the first. That's group number one.